besan kami, Bapak Malam Pagi Sitepu beserta keluarga, atas sambutan dan penerimaan kami yang sebaik-baiknya. Mungkin di sini saya tidak panjang lebar, sudah disampaikan tadi kepada abang kami. Mungkin sini saya hanya mengucapkan semoga anak kami Rizka dan Juana menjadi keluarga yang sakinah. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, tidak bisa panjang lebar lagi. Dengan kegembiraan ini, saya ucapkan terima kasih. Bas wari si sendah enda, alu lias ras perkuah atena, enggo ka kita banci pulung i bas ndungi adat kerja atau muli bulang, kempu bage pe bere-bere kami, si Juan, bas wari si sendah. Pertama-tama selamat kami sampaikan ya kepada anak ini ataupun kempu sebenarnya, cuman ya kalau dengan dilihat dari umur kita ini senina, saudara gitu ya. Kalau dari pihak si Juan ya, karena Juan ini memang ponakan saya gitu. Tapi nanti mana bagusnya lah kita buat. Ya, selamat sudah menyelesaikan atau menyelesaikan tanggung jawab untuk memestakan atau menikahkan putri dan putra pada hari ini. Man bere-bere kami Juan ras Miska. Selamat ning kami kam jabuken bana, enggo dungi adatndu, peradatenndu, bage secara agama, pemerintah bage pe adat. Mudah-mudahan jenda nari ku pudi, toto ras pasu-pasu kami, Dibatalah pagi selalu memberikan rejeki, kesehatan, jumpa anak dilaki, anak diberu. Mungkin enda sitik bas aku nari, bujur ras mejuah-juah. Adi banci ia tayangi kena untuk ingan istirahat, untuk si mehulina, gelah serasi sekula kam duana bere-bere kami. Alokenndu. Si ngalo bere-bere. Ya, enda apai, beru Sembiring jenda. Untuk kegegehenta untuk mencari bere-bere. Jadi, enam usahakenndu risin nena bere-bere. Enam untuk serasi sekula, kena kang dungna bagi kerina. Ena untuk tambahanna, ya, tambahindu. Ntah pe pecah kari pinggan tena, gua nindu kari ersada, gelahna sesuap-suapen sepiring berdua. Enam gelah untuk serasi sekulandu bere-bere mamana. Ya, bujur. Berekenndu. Panjang murah tenunan langkat, rejekindu pe jenda nari terangkat-angkat. Ndainya. Oh, ya. Foto, foto. Are atau janari? Hah? Oh, enggo jenda. Oh. Kuakap Gunung Merlawan. Ya, enda pe. Nah, bagi si ndai kang bahasana. Kan panjang tenunan langkat. Jenda nari terus, ku lebe. Lebe kempu duana angkat-angkat. Ya, temanku. Ini. Tapi karilah antar masa sekelenda. Tunda lebe. Ise mamana denga? Oh, mantap. Bibina. Oh, kari. Ya, dari si ngalo perninin. Rangkap. Lit, ada lain lah, ciken-ciken kabu. Nah. Iya, enda pe. Tenunan langkat kang enda. seri enggo warnana baju singalo ciken, perkempun e. Rahken tadi, gelah serasi. Nah, begini. Iya. Kan panjang turun langkat. Kuta. Dalam mergana. Oh. Ya, enda ndai kang kalimbubu. Kan panjang turun langkat. Sebab alu lias ras perkuah atena, makana banci denga tedis kita seh asa gundari. Jadi jenda, pertama-tama lebe melala bujur kataken kami man kalimbubu kami bage pe ras puang ni puang. I ja pa ndai, enggo melala kal bere-berendu, telah-telah man bere-berendu atau pe kempundu. I jenda semoga pedah-pedah si berekenndu mindo kami rikutken totondu. Gelahna i ja pa bas manteki perjabun si mbaru bere-berendu banci bagi sentudu arah peratenta, terlebih peraten Dibata. Jadi i jenda kami labo beluh ras mulih kalimbubu kami. I ja pa kerna latih bas piga-piga wari si lewat seh asa gundari, ikepkepndu denga kami. Jadi jenda kami ertoto man Dibata, Dibatalah si ersemulih man bandu, gelahna bas latihndu ipasu-pasu Dibata, sehat-sehat kam kerina kalimbubu kami bage pe ras puang kalimbubu kami kerinana. Jenda nari seh ku lebe. Em ning kami, kami anak berundu. Bujur, ucapkan ya selamat, Bang, di dalam menikahkan anak kita. Semoga dari sini ke depannya Abang sehat-sehat, murah rezeki, diberkati oleh Tuhan. Jadi juga kepada orang tua kami, nande kami. Di mana nande kami ini? Jadi man nande kami pe, ya. Ja nande kami. Kami anakndu pe ertoto man Dibata, sehat-sehat jenda nari kam ku lebe, berekenna terus gegeh man bandu ras kesehaten, gelahna banci kam jadi penggurun kami, bage pe rikutken kempundu kerinana. Em ning kami anakndu. Jadi bage ka pe man turang kami, bage pe ras silih kami. Jadi jenda turang bage pe ras silih. Jenda tuhu-tuhu meriah kal ukur kami turangndu. I ja pa piga-piga wari si lewat, ertenah kam, erjabu bere-berendu turang kami, reh kam nindu. Jenda tuhu-tuhu seh kal riahna ukur kami. Nterem kami turangndu si reh, gelah malem ukurndu turang bage pe ras silih kami, ate kami. Jadi jenda, selamat turang bage pe ras silih kami, i bas kam pejabuken bere-bere kami i bas wari si sendah. Jadi jenda kami tetap la lupa ertoto man Tuhan, gelahna iberekenNa suruh gegeh man bandu duana, kesehaten, bage pe ras rejeki si simpar, gelah ku depanna riahen seh gundari seh asa ku lebe, em toto kami. Sebelum nadahndu megogong ateku, silih. Turangku ertoto, kam arah si ndereh nindu. Tapi amin bage gia, silih. Tersinget ka aku bas ukurku, dahndu. Gelah tambah kal senina turangku e ate, turangku e, silih. Enggo ka kepe tambah seninaku jenda. Lit ka anakku beru Sembiring. Lang megogo kal ateku. La kembali arah turangku e, turangku e kapna ateku seling. Cuman bage gia pe lo dalih ateku. Erhulina ngkepeken ateku ka, nambah seninangku bas Ontang enda seling. Ras pe bage anak. Bage pe nande pe, bujur nde. Enggo tambahindu seninangku jenda. Bage pe ras kempundu. E maka ertoto aku rusur man Dibata nandengku. Sehat-sehat kam rusur. Ula kam sakit-sakit nde. Bage pe turang kami, sehat-sehat kam turang. Selamat kam bas pejabuken bere-bere kami bas wari si enda. Bage pe ras silih kami. Jenda nari ku lebe, murah rejekindu, panjang umur, gelah banci jadi penggurun bere-bere kami. Em bas kami nari, kalimbubundu, Sembiring mergana. Jadi, man bere-bere kami pe, selamat bere-bere kami. I japa, bas piga wari si lewat, kam enggo inikahken secara adat agama Islam. Jadi, bas pemerintahen kam enggo sah, bage pe rikutken secara adat kalak Karo. Jadi, pesan mama man bandu, tutus atendu erjabu bere-bere mamana, kelengi jabundu, ola kam rubat-rubat. Si pertama lebe pemindonku, kelengi mamandu. Kelengi mamandu, bage pe ras anak kami. Kelengi bibindu nakku. Adi enggo kelengindu bibindu, kita dandu perganci adi perjabun dingen enda, orang tuandu gundari ku jenda. Bage ka pe kam nakku bere-bere mamana, ku jah ka orang tuandu. Jadi idi jadahkenndu kerina kiniulinndu man mamandu, bage pe ras anak kami man bibindu, mudah-mudahen iberkati Dibata rumah tanggandu. Nande kami, enda me toto kami anakndu, jenda nari ku lebe, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, arakkenndu Sembiring mergana, salami, salamindu ya, ya. Enda bagenda kepe nanamna kalimbubu, adi enggo pulung karina, pulung si rap-rap kin pe gergeri kalimbubu. Entebu me lam nanamna ari turang, entebu me lam nanamna. Nakan beras pulu turang, gula tualah adungna. Kune pagi ukurndu serbut kalimbubu, tenah kena anak berundu e ari turang, Sembiring mergana si lo. Tetap ersada pagi kerina katandu kalimbubu, raduken teman sendalina. Malir karina toto ningen pasu-pasu, cawir bas perjabun e kalimbubu, raduken kalimbubu. E maka ula kena si bangger-bangger kalimbubu, apai pe la erpilihan, tetap ersada kal pagi dage kata. I bas nakan toto si mauli kalimbubu, cawir bas perjabun e. Ersigar-sigar nina si bulung kena selanggi, mbaba pudungku beras tagi. Adi enggo pulung kita bagenda kalimbubu, notoken sanga pencari-ari turang, notoken sanga pencari. Pengata bujur dage teman senina kalimbubu, radungken teman sendalina, malir kerina toto dingen pasu-pasu. Datndu dage ina rejeki kalimbubu, sangap kerina si pulung. Nde pia pola nina Sabat Tengguli ari tu, buat-buat jadi pencaman. Selah kerina toto si mehuli kalimbubu, kai ni sura bage ni dapet kalimbubu, kai ni sura bage ni dapet. Enda rirang nina rirang gempari ari turang, rirangna meruah-ruah. Entah sirang kentisik nari kita kerina, sirang gelah mejuah-juah kalimbubu, sirang gelah mejuah-juah. Ya, enda me toto pasu-pasu kami man bandu. Sangkep nggeluh kalimbubu kami, seh pagi toto pasu-pasu ndai ku tengah jabu, bere-bere kempundu, cawir perjabunna, kam pe mejuah-juah dage kerina. Ya, dage man bandu si erjabaten. Ntah lit kari yang bere-bere telah bage saja. Soalna tugas la bagi tugasta, nya 24 jam. Ya, dage man bandu kalimbubu kami ras puang kami, dage kam ciken-ciken. Ya, maju kam permen, maju, maju ya. Ia uga beru Karo ngasak denga atendu. Ngasak sekali nari. Ia maju, maju. Ayo Sembiring mergana asak. Ia, bage-bage kalimbubu kami ras puang kami. Adi bas gendang e, i ja pe enggo sehkenndu ucapen selamat, toto ningen pasu-pasundu e, erpengue pagi bas tengah-tengah jabu, bere-bere kempundu si njabuken bana, cawir perjabun e, seh pagi sura-sura, jumpaken anak dilaki sebelum bas tengah-tengah jabu, kam pagi jadi penggurun kalimbubu kami ras puang kami. Ya, surut, Sembiring mergana surut. Bage-bage minggu 12 kalimbubu kami ras puang kami. Adi bas gendang e payo kena gendangndu. Adi pengadi kam landek labo kupang. I bas bekuna, i bas pungna. Terjabaten kari ngatur-ngatur sabas gendang e. Ya Bang Bon. Bukui kena gendang. Ia, enggo banci kerina kam kundul, Paman. Ya, enda pe totona bagi si ndai kam kerina, panjang langkah. Terus, rezeki kedua anak-anak. Lipat tingina saja enggo, kari lit enggo si lipat sini. Ada pasang sih. Sabar dulu, Pak, ya. Ini tiba-tiba datang pula ini dari jauh. Enda, Bang Kalimbubu. Iya, enda. Sedikit memberikan ucapan selamat kepada junior kami, adik kami, rekan kami. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawadah, dan warohmah. Tentunya setelah menjadi Bhayangkari, saya sebagai Kapolsek Bonai Darussalam hanya ingin mengingatkan kepada adik kita agar mengajak Bhayangkarinya untuk aktif di Bhayangkari, terutama di Bhayangkari Kepenuhan. Sekali lagi, saya sebagai Kapolsek Bonai beserta anggota, staf, dan Bhayangkari mengucapkan selamat dan berbahagia. Demikian yang dapat saya sampaikan, saya ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, untuk kedua mempelai, ya, mudah-mudahan langgeng. Kemudian untuk kedua orang tua, untuk kedua orang tua, ya, karena sudah menghantarkan anaknya, putrinya sampai ke tahap ini, mudah-mudahan panjang umur, sehat selalu, selalu diberkati apa pun yang dikerjakan. Kira-kira itu saja yang kami persembahkan, yang bisa kami berikan. Kebetulan di sini hadir bersama kita Pak Kapolsek Bonai Darussalam, pimpinan langsung dari Pak Kapolsek Kepenuhan. Mohon maaf, mohon izin. Pimpinan langsung dari Juwana, untuk waktu dan tempat kami persilakan. Mohon izin. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat tuan rumah dan kedua mempelai, alhamdulillah, ya. Tidak banyak mau kami sampaikan. Kami selaku pimpinan Kapolsek di Kepenuhan mengucapkan selamat berbahagia menempuh hidup baru bagi Juwana dan pasangannya, ya. Semoga samawa, ya, sakinah mawadah warohmah sampai dengan tua, ya. Dan selamat datang untuk ibunya bergabung dengan kami di Kepenuhan. Nah, kebetulan kita bawa juga itu Ibu Bhayangkari, Ketua Ranting, sekaligus nanti bisa berkenalan. Dan kami sendiri di sini selama Juwana bergabung dengan kami di Kepenuhan, alhamdulillah, yang bersangkutan bisa dibilang anggota yang rajin, Pak. Ya, patuh, loyal, dan cukup prestasi untuk masalah kerjanya, Pak. Dan alhamdulillah, memang hari ini juga hari bahagia Juwana. Kemarin sempat sakit, kami pun ketawa, Kak, habis pengantin baru kok malah sakit. Nah, ini ketawa kami. Tapi mudahan alhamdulillah udah sembuh, ya. Mungkin karena pola makan kemarin waktu pas lagi di kosnya itu kurang bagus, mungkin inilah. Nah, tapi mudah-mudahan dengan didampingi oleh ibunya, ya, berubah lagi menjadi sehat, ya, ya, Ju, ya. Jadi sehat, ya, jadi segar, dan mudah-mudahan ke depannya cepat diberikan momongan. Amin. Mungkin itu aja dapat saya sampaikan. Di sini pun kami membawa rombongan dari Kepenuhan, Pak Kanit Bimas, kemudian KSPKT, dan beberapa personel dari unit Bimas yang kebetulan kita bergabung, sekaligus kita bawa buka Ketua Ranting dan anggota Bhayangkari yang kebetulan memang tadi ada acara di kantor, kami ajak sekalian untuk ke sini. Sama-sama kita nanti mengucapkan selamat menempuh hidup baru sekali lagi, dan semoga berbahagia sampai tua nanti. Mungkin Bapak-bapak serta ibu-ibu Bhayangkari, kami sangat berbahagia sekali karena dirinya Bapak sudah datang menghadiri pesta anak kami di Kasambung kali ini. Ribuan banyak terima kasih. Kami sekeluarga sangat tersanjung dengan arahan Bapak tadi, Bapak Kapolsek dari Kepenuhan dan Bonai Darussalam. Jadi, sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga apa yang Bapak pesankan dijawab sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaka kami, si ngalo perkempun, perninin, ras ciken-ciken, bage pe kam si nikelengi kami, kam kerina sukut Sitepu mergana, kam separibanen, sepengalon, sepemeren, ras pe rikut teman sendalan kerina. Perlebe ikataken kami selamat man bebere kami ras anak kami, kerna enggo pejabuken bana bas wari si sendah. Bebere mamana, selamat ikataken kami man bandu, i bas kam enggo ndalanken perjabunndu mulai gundari, e makana labo melala toto ras doa kami mamandu, semoga dem rejekindu, sehat-sehat kam, i ja pe kam duana ringan, sekeleng-keleng kena duana, karna menurut si kueteh ras si kumengerti, adi si ukuri kalak si rate keleng, uga pe si usahaken la atena mesui, la atena kecewa, ya, ngasup kita menerima segala kekurangan ras kelebihenna. Bage me ngenca ningku man bandu duana. Man turang kami ras unda, selamat nen kami pejabuken anak turang ras unda. Dem rejeki kena duana, sehat-sehat kena duana, gelahna kena lalap banci jadi penggurun man bebere kami kerina. Aku pe si bage ngenca beluh ngerana, tah bambimu. Ia, bujur nandangi kam sembuyak silih kami. E kami dah kam, i ja kena bih nai seh asa gundari, tah i ja dah kam pengerana kami ola sangkut ukurndu. Bas si deba bage me denga kebeluhen kami, kami man bandu, bujur kataken kami nandangi kam, silih, selamat kam pejabuken bebere kami. E man bandu khususna bebere kami, e selamat kam erjabu, aku la gedang ngerana. E mupus anak diberu ras dilaki kam pagi, nambah piso ncelap kami. Kami mindo man bandu, e siangkan kam. Adi kai pe nina ceritana, adi la siangkan kam, kelengi man bandu duana maka kelengi duk kami ras orang tuandu. Adi la atendu keleng nandangi kam, kami la idahndu. E maka bujur kataken Dibata, bas nususur matawari enda, e cawir tua ka pagi kam, duana anak kami ras silih kami, e gua pagi ni sura bage seh man Dibata. Bujur. Ya. I jenda enggo kami reh kuta nari. Jadi bas enda la kam mungkin sada kemalemen basken kita kerina, i ja pe enda me tanda buktina adi enggo kam sukses, apa bage ya? Enggo kam sukses bah kerja enda bage pe kerna melimpah ka ekonomi alu rejeki e, tenahkenndu kami kuta nari. Jadi enda me sada luar biasa ning kami, karna idah kami enda la kam nterem kami ku jenda. Enda me tanda bukti meriah ukur, sangap dage kam pejabuken kena kempu kami, tetap kam jadi penggurun, gelah pagi kam jadi penggurun, nandangi kena kempu kami, si dilaki, si nterem enda kerina. Jadi, i bas enda pe man bere kami kerna si diberu, enda me kami, bebere, i bas kerehen kami, mungkin kurang akapndu, yakin aku dan percaya, tapi bas kurang ning kurangi pinakit la kam bage, gelah si lebih ne pagi, nambah rejeki aloken kena. Jadi man kempu pe, kempu, enda me kami pu ya, kami kuta nari e pu. Jadi, idahndu muka kami mungkin, aromana aroma beruam nari kerina e bage. Jadi bas enda la kam luar biasa kerna pengarak-ngarak kerna bolang ras nondongndu, tampak pulung kami kerina jenda. Adi pikiri pu, adi masalah kerna materi ningen cukup melala, ma bage, bage pe kerna perjalanan jauh cukup ndauh e pu, ndauh. Erberngi kami ku jenda, tapi tanda buktina ersada arih kami gelah pagi seh pasu-pasu kerina kam pe pagi cawir perjabundu, kai ni sura bage pagi dapetndu, reh dage kami. Jadi bas enda, bagi kata kerna Sembiring mergana ndai, pokok utama, kam lebe kelengi perjabundu ya. Kai pe ning kami adi koar-koar pe kami, adi kam la atendu keleng jabundu, isina nol, nol. Jadi isina kuncina kam. Ersada arihndu ras kempu si diberu, ersada kena katandu, kelengi ka ulihndu ncari. Ertenah pagi kami, la banci kam reh, ya. Pertua, lagi jumpa jambur, jumpa les nina bage ia. Jadi bas enda pe la kam mindo kami man bandu, ola kam lupa ingan pusungndu ndabuh ya. Terlebih kerna kuta beruam si malem enda, bagi pe arah besadi. Bage, doa pasu bolang sema nondong, terkejap bas kam. Enda kerina labo ban beluhndu. Kerna pengarak-ngarak, kerna bolang ras nondong enda maka banci kam bagenda, seh sura-surandu, tampe ka sura-surandu. Jadi bas enda, ula kam meganjang rukur ya, ula meganjang rukur, merawa Tuhan nina. Jadi kam harus metereh rukur. I bas metereh rukur la kam tambah perceki alokenndu. Em doa kami kerina si bas kuta nari nandangi kam. Jadi mungkin aku pe la banyak bicara, gubun wari, adi banci lampas tung, lampas kita mulih pu. Dan doaken juga kami si pulung enda mulih pe kami dak kejuahan sangap mencari, aloken kami rejeki. Doaken juga bolang banyak job ya. Oh ya, tenahken ka ku jenda pagi pu ya. Aku meriah ukurku pu. Ban pagi ulang tahunndu perkawin tenahken ka aku. Meriah ukurku. Enggak apa-apa pu. Latih pe gelah rulih. Bagem pu ya, enda tanda bukti meriah ukurta pu. Em buktiken uga apa tanda bukti meriah ukur kami enda. Jadi bas enda Dibata si masu-masu sangap mencari seh sura-surandu ya. Enda doa kami. Bujur. Ngataken selamat man kam, Juli ras turangku, enggo kam pejabuken anak sintua. Jadi man kam pe bere-bere kami, selamat ning kami njabuken bana, sangap kam mencari, jumpa bulan ras matawari. Aku pe labo gedang ngerana, bujur, juah-juah kita kerina. Dabuhna matawari enda la rita ngadi-ngadi ngataken bujur man Tuhan Dibata, i bas lias ras perkuah atena maka sempat denga kita pulung bas kai enda? Barong-barong enda alu sehat denga kerina. Si pertama man silih kami ras man ua kami, selamat, silih, i bas kam enggo sukses erban kerja peradaten bere-bere kami. I bas nari, ersehat-sehatna kam arasken ua, ertambahna rejekindu, Tuhan si masu-masu i bas tengah jabundu. Man bere-bere kami, selamat i bas kam enggo manteki jabundu si mbaru. Kami si Namo Jelat nari ngatakenca man bandu doa kami, gelah jumpa kam pagi anak dilaki ras anak diberu. Sangapna kam mencari, diher ban Dibata rejeki seh ku tanndu duana. Bujur. Ya, sampaiken ka kita nambahisa. Nadah kam Bas keraben e, em dalan rukur, gua ma bagi sejahtera pagi, ai kempu kami ras sada arihndu, em dalan dua hari-hari, gua pa pagi si tengteng, seh pagi sura-sura, bage maka bereken kami luah enda, e maka adepenndu. Ia, lit denga luah peradaten, erpunjut-punjut pagi rejekindu, ola nindu kerna regana, pasu-pasunalah si penting nandangi kam. Ia, lanjut kami. Ei, ena bolangndu. Ei, si bidan nari. Berekenna ena uis. Tumbuk lalap pagi perjabunndu, gua pagi nisurandu bage bereken Dibata. Lanjut. Si bidan nari, nondongndu, ras mamandu. Berekenna kain panjang Melayu, maka sersi sekula pagi perjabunndu. Ia, tukang foto. Ia, ai lanjut, kena lit denga luah pribadi. Kapit nari, maka tumpuk-tumpuk pagi babandu sen man bandu kempu kami. Ia, lanjut. Ena, mamandu. Maka sersi sekula kam ngalokenca. Leket pertendu, pasu-pasu Dibata, panjang umur kam duana bebere kami ras anak kami. Ia, adi lit denga luahta, si ngalo perinin, ciken-ciken, si ngalo lumat. Lanjut, adi lit denga luah pribadi. Ia, lanjut, kena luah. Ia, foto, foto be kam. Foto lebe, foto. Luah tu, adi lit denga luahta. Ia, man bandu tukang foto. Bagus bikin. Oh. Ini lagi, Bang. Oh, Bang. Ini. Bagus bikin, Bang. Ini mamak ini sama sembiakku. Ini denga luah pribadi. Gua peninda. Oi. Ia, lanjut nandangi kam kalimbubu kami Ginting mergana, ya. Adi lit babandu luah pribadindu. Ia, enda luahndu, mamindu, mamandu, si besadi nari. Man turang kami, begi ka e. Oi. Enda, mamandu, besadi. Enda, gurap nari. Kalak si besadi. Ya, lanjut. Ia, gua panindu kena kalimbubu kami kena luahndu. Oh, ih, denga dung, gua kam kudung, tabik kalimbubu. Ia, mantap banget. Enggo. Ih. Ia, kena luahndu, gua pa. Denga, ih. HP ka, ya. Enggo, ia, kena luahndu kalimbubu kami Ginting mergana, lit denga kena luah pribadindu. Luah kudung, aturkenndu ka, terus indu. Ya, bujur, Puang. Jenda. Legi ku jenda, legi ku jenda. Badi. Enggo dage, dage. Sembiring mergana. Kasa kai kam si ngaloken ulumna? Bage pe kam si ngaloken perninin Sembiring mergana. La kam ketadingen si ngalo kencik-kenciken. Tarigan mergana radu kem temanndu sendalinen. Bage pe kam puang kalimbubu si ngaloken perkempun. Ginting mergana apai pe la erpilih. Bage pe kam kalimbubu si niperdemui bapa ras anak. I bas perjumpan ta wari enda sekali enda Sembiring mergana. I bas warina wari si mehuli katika na jumpaken rejeki. I ja pe i bas warina sekali enda ndungi peradaten perjabun bebere kempu duana sintua ndai. La kam kami malem adi la kin kam pulung nina anak berundu ai anak beru si menterindu. Ersada karina katandu ai Sembiring mergana, Meliala mergana. I bas guna ndungi peradaten perjabun bebere kempu. Janah meriah kel ukur Karo mergana raduken turang beru Sembiring. I bas ndungi peradaten perjabun bebere kempundu. Bage nondong nini tudung beru Ginting tarai temanndu sendalanen. Radu tampak dage kam karina pulung raduken senina sembuyang doang. Adi kutinggel-tinggelken ranan kalimbubu Bage pe puang kalimbubu. Enda sada kesangapen bas jabu beberendu e rikut ras anakndu e. Terlebih-lebih kempundu anak sintua e nini tudung beru Ginting. Janah maun-maun mambur kal nge iluh kue turah ateku megogo ndai. Ercakap-cakap, erbicara-bicara nge bas ukurndu e beru Ginting. Bicara i rumah min ndai, Sembiring mergana ndai, bage nge nina bas ukurndu e beru Ginting. Enda mata kerja kempu anak sintua ndai, Sembiring mergana. Uga nge ningku ngalo-ngalo kalimbubunta e Sembiring mergana. Bage-bage kempu ninina anak sintua. Bage-bagen juan keleng ate nini tudungndu e beru Ginting e kempu ninina. Lanai gia rumah bolang Sembiring mergana ndai nakku. Ula si rubat-rubat kempu ninina. O, la teridah kerna nini beru Ginting e la beluh kempu ninina. Bage-bage nge tare bas ukurndu e beru Ginting. Ercakap-cakap ningen bas pusuhndu e. Bage-bage nakku tare nandendu e nakku. Kam kap ingan ku ergani-gani nakku. Si uga pana pe igengkenndu nande beru Ginting. La bandu teridah anakndu e si la beluh. Kepkepndu kerina anakndu e nande beru Ginting. Uga nge ningku tare kalimbubunta e Sembiring mergana. Ngarak-ngarak toto pasu-pasundu e nandangi kempunta e bagi barang nindu beru Ginting. Sangap kal pagi perjabun kempunta e. Malir pagi toto pasu-pasuna. Bage-bage nge barang nindu beru Ginting. Kam pe bagem nande beru Sembiring. Mejuah-juah nakku turang nandena. Uga nge ningku tare mama mamindu e nakku. Adi mora ningen mora kel ate nandendu e kempu Karo mergana. Adi bas pusuh nandendu e nakku. Erjumpaken diri kalimbubu bage nge barang nindu tare turang ras bapandu e nakku. Ola si morah-morah turang nandengku, nandai edangku. Adi langkah rejeki pertemuan maut dai Dibata me kap si ngatursa nande dangku. Langa di bas pusuh kai turang jumpaken kerna dirindu. Bage-bage nge barang nindu beru Sembiring. Bage-bage nge bas pusuh ndai beru Sembiring teman nandena. Erdoa di idong kal nge mama ndai nakku. Aloken anak ndai mama bage barang nindu nakku. Tarai mama ndai rikut ras mami ndai anakku. Ula reh pendobaen kekelengen ndai mama tarai anak ndai. Salu bage kal pagi maka turah ateta malem. Tapi reh pengaku kerna anak ndai bas warina sekalenda. Jadi beru Sembiring meliala ndai. Bage-bage Sembiring mergana. Lanai gia rumah bapa tandai nina turang ndai. Kam kap jadi bapa ndai turang nina turang ndai. Sehat-sehat dage kam raduken nande edangku. Ula kari tak-takindu bas kami langa beluh. Dalan kami erlajar nina Karo mergana. Bage Karo mergana teman bapana turang nandena. Ngarak-ngarak pertendindu bapa nandai beru Sembiring bage barang nindu nakku. Bujur bapa bas kekelengen ndai nakku tarai bapa ndai. Bekas pengarak-ngarak bolang Karo mergana ndube raduken nondong beru Sembiring ndai. Enggo seh sura-surandu nakku. Enggo katampi kerna sura-surandu ndai nakku. Labo jine ban litna nina nande bapa ndai. Kupersukuti karina teman seninangku. Maka seh pagi sura-sura anak sintua. Bage-bagen Juan teman bapana. Ola kam pagi meganjang rukur nakku. Terlebih-lebih bapa taras nandenta e nakku. I bas warina sekali enda enggo teridah kesangapen bapandu ndai radu kena ndai. Pulung karina anak kuta beruam si malem ndai. Endam tanda buktina ersada karina arih tugun bapa ras nandendu. Maka seh pagi sura-sura.